Дуниял ухраялда ханлъун гьавурав, халкъалъул МустӀафа, русулазул таж. Рисалат-нубуват камилав инсан АхӀмад нижей кьурав, рецц дуе, Аллагь. Реццги мун, хӀамдалъе хӀакъав БетӀергьан, хӀукъукъал тӀурайзе гӀажизал нижер. ГӀафу-рахӀмуялъул гъафуги рагьун, гъафлатал, гъалатӀал тӀаса лъугьун те. ТӀагьаясе хӀакъаб хӀурмат гьабизе хӀал кӀвечӀел нижее гӀадлу гьабуге. ГӀадлуялъе хӀакъаб агьлу лъаниги, ахирзаманлъидал биччаби-хъан те. БетӀергьан Аллагьас Къуръанги рещтӀун, къадру тӀокӀ гьабурав Саййидул Анам, самавияб лутӀфу тӀадеги чвахун, тӀолго гӀаламалъе баракат щварав. Ширкалдасан лагъзал хвасар гьаризе Халикъас витӀарав Баширун Назир. Бусурбан халкъалъе нигӀмат бикьизе бокьухъе вичарав Къавиюн Амин. Цересел адьянал насхуги гьарун, ахиралда щварав Халилур РахӀман. Русулаз нафсиян ахӀулеб къоялъ, умматан ахӀулев Насирун Мансур. Макка хӀарам жинди хӀалалги гьабун, хӀурматалъул рахъалъ тӀокӀлъи босарав. Сидратул Мунтагьа сайгъатлъунги кьун, гьоболлъун Халикъас тӀаде ахӀарав. Агьлу кабаирал жужахӀалдаса жиндир шафагӀаталъ къватӀир рахъулев, шафагӀат гьабеян гьаранщиназе гьабизе Аллагьас изну кьун тарав. Адам аварагас живги гьоркьов ккун, гьаридал Халикъас къабул гьавурав, къварилъи гӀемераб гӀарасаталда гӀаламалъе кумек жиндалъун кколев. Жанисанги тӀасан тӀабигӀат-гӀамал, тӀубан Къуръаналда жиндир релълъарав, балъгоял асрарал рекӀелъеги тӀун, РахӀманас ХӀабибин цӀар жинда лъурав. Жиндир илагьияб нуралда сверухъ свараб чирахъалда гӀамал релълъарав, гӀаламул мулкалда, малакуталда таватур борхарав СахӀибул Бургьан. Сулукалъул агьлу къалъулеб бадру, къулубал гвангъулеб нурул гьидаят, Адам, НухӀ, Ибрагьим, Мусагин ГӀисал машрабазул магӀдан, далилул хайрат. Дудасан нечараб хӀал бугониги, ХӀабиб, дур бицине анищ букӀуна. ШафагӀат щвеялде хьул букӀунелъул, рекӀел хивалаца цӀан ун ватула. Халикъун Жаббарги гьесул Расулги рес гьечӀо гӀадамал лъайчӀого нилъей. Лъалез цоцахъе кьун нилъехъе щварал гьесул фазаилал цӀализе ккела. Заман бахъанагӀан тӀатуна ругел, ТӀагьал мугӀжизатал кин рихьуларел, гӀасраби свериялъ свине гьабичӀеб самавияб чирахъ гвангъула гьечӀищ? ЧӀаго хвараб халкъалъ бекьананиги, Халикъасул нухда заз бижинаро, бахьи гьечӀев къавмалъ хъуб гьабунилан бацӀцӀадаб дин-ислам чуруклъиларо. Чуруклъи тӀадбахун кьер свераниги, месед бацӀцӀалъула лъеца чуридал. Лъин меседил бахун къачӀаниги мах, махлъунго хутӀула, балъголъи гуро. ЛъикӀлъаби чвахулеб баркаталъул накӀ. Баракат дур къотӀун ниж хутӀугеги, нахъе дуца тарал варисзабазул ирсилал камураб къо бихьугеги. Къуръан-хӀадисалда гӀамал куцизе кумек дуца гьабе, я Расулаллагь. Суннат чӀаго гьабун шаригӀат кквезе рухӀияб къуват кье, къудратав Аллагь.